Kita pipili ng payo di pamoyan. Tulay job kan nasi mo. Tentunya lekwan di mo. So i job kan menu lekha kita bilang sel kita. Wai ko sana. Tuang tuang ya adi karma yogi abiyan si kan mo. Ya ko sunga wa tuang tuang ko mun sebenarnya dia situ saya. Banyak continue na Pan pai to hiya suka mong to lagi sai le ko sunga hak san na tuam tuam chi hama thil tuam tuam kha ihak san na i grievances ke kha government ke ngamang chile tun thi ya chi ya i water it's the adi karma yogi abhiyan noya zan sun wai chom waya kha ka public kha ihak san na te kha lite laka bila government kaya nga itu tina di nga platform government ang bosak aya esana di nga jokat ka kasi sema kaya ang nilawahi sibang ay kile tribe certificate kala butan mulok kahi sibang mo ay kile mga income certificate ya residential ya mga domicile kong ilang nga government na on delay sa kung panpipapalawahi si kong government lang timo na din ang game na diwahi